loko me agikki. Council, ka inen wa wa kibwolowa kumeno, wa signing document ni me pangone ento ki kibwolowa ni ni ento kare onongo kibwolowa ni wa signing ni ni wawilo. Waromo pleading for non est factum. Yeah, of course, um, cik gire waco ni pol kare ka ngat ocoyo leb mapat me kigonyo i leb ma en niang. Anyway, watye ki two minutes. Yes, yes. Ento ya deno dano bedo myero o kunu because mogo cene bedo pe me cito i kot. Ineno? So pe wek o i level eno ni. Okay. Loyo cang gengo loyo cango. That's right. Ya prevention better than cure. So atamo ni en aye gin ma dano myero otim. Wan an ajalle ya ka dong ngat acwele mo dong ojalle ki ngecce en atye i kin jo mukene. Mujalle ma ka mo keken ka inonga apenyi dano mako iye tika aromo miyi tam. Ka inongo an in a good mood amiyi every time pol kare atye in a good mood amiyo tam ki dano kit me konyo kaka. So atam yeah atam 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 dano myero oti ki lutinogi ma tye kaka acel acel wa loyo tye iye ot openy dano nen yo me konyi wek ngo pe gilany ngom kit ma honourable minister owaco. An atye botwu kany amiyo tammiwu pud dong pe acito atera ento pud tera kadi wa i radio kany pud waromo ngo Influencing decision nyo doko tam pa dano. Senior kong dong gig lok ki respond i kong kit ma ki managing kwede ki ngom kwaro. Ya ngom kwaro kede ki waco ni lubo area moni ci kite pe cik waco ni kaka Acholi Acholi bene tye gwok kaka pa laro ka gwok yo mo tye mapat ma gin tiyo ki ngom bene ki woro pa laro nyo Acholi nyo lango. Gin loyo ngomgi ma gipenyo en lange ni, nyo ipenyo jo ma yam oruyo acel calo ka ca i kot ma calo pa Honourable Justice Gabiro i kilo woro-ni, i kilo dano ma nyinge Ron Atkinson mucoyo bukke Roots of Ethnicity. En obedo kany wa con ma acel ma lweny pud peke. Ya, bukke bene ngat ngat akele kany ikwano ci idwoko bota pien en oketo wa cing oketo ci autograph bota ma awilo. So atamo ni enoni pire tek dano mukwano lok Acholi wa con en obedo calo caden i kot. So atamo ni gineno kit ma Acholi tiyo ki ngomgi kit me ngom tim, me tim dwar, ngom kono punu kono weng kitito kacel acel ma ludito madongo aye myero otit kit Acholi tiyo ki ngom. So ngat mo keken pe romo diyo kaka bene ngat mo keken ma pe Acholi pe romo nongo ngom freehold. Pud maber ka cako. An tye mukene aneno calo pat marac. Atye ki lok aryo i kom jami ma kigoyo iye cim. Me acel, lok moni ma dano giloko ni tim dwar-ni, ingeyo tim dwar en aye ngo mo ma tye both customary ki communal. Communal te lokke ni dano weng tiyo kwede kacel. Iwinyo we? Te lokke ni in iromo tic ki pat mo keken. Ka iwaco ni tim dwar-ni eni wan wucito iye ka dwar. Man itim i gulu citi ene aye itim dwar. Ka ibino iromo cito icobo lee kede wa kunyama nyo icobo wa ki i custom wa ki i laco kiyeni part mo keken itiyo kede but pe owning any part. Olet me kwat bene tye kut enoni. In iromo donyo wa con in icito ki meno is also communal and customary. Ma nyuto in pe iromo waco ni An bene akelo dyangina akwayo kene, aromo kwayo in every corner. Ento apeke ki twero me ngo me weko en ni mega. Now gin ma nongo citime marac loyo weng en ni kitino moni ma neni kilwongo tim dwar nyo kono ni tim pa jaga ko tim pa lukok ko tim pa nga kilwongo ni kwar mano kwar me lated tim aye ento pe rwed tim. Kombeddi gin dong gire gucito ka cato ne ni meno kare onongo ngomgi. Ineno? Ka ce ilwongo ni eni olet dyang kono pa nga, kono pa nga, dong ci kadi pa ocoro daktar ci kike gilamo calo en meno ngomgi. Eni gukelo confusion ki distortion, distortion madwong i lok me ngom. Enoni those are communal land ma tye customary and is owned communally. Ineno? Tye dong customary land moni ma dano tiyo kwede i kin gang ka cani ma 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 bene gin timo gine tek manok pien polle onongo kilwongo okang ki nying mege ma en okang pa min Kilama, en okang pa min Omona, en okang pa min Zero, pa min Okello, pa min anga gini ma bene wa babawa Ka bene mito cito, myero wupeny megiwa ni, 'Wukangi ni wek apwur akete i pamana nyo apwur akete i anyogina? Ma bene ka ikwero wek a in dok icit ka mukene. Pe certificate onongo gimiyo bot mege pingo i lok ango? Pien en gima ka calo gire ka calo ok ma en set up tye ni mege ki mini gi the exclusive user right ento pe ownership. Okay. Ineno we? Kun ma kilwongo ki nyingi ni gin pe owning ngom meno. Ka eni ngom pa jo nga? Jo Ponok. Ni eni ngom pa lukal. Oh eni kono ngom pa jo Amar. Ineno we? Zera biyubo show mukene twii lok i lok ango me? Ah, ka dong in ma dong iyubo show mukene. Pien aneno aminu dakika aryo keken iloko five minutes. Ah, ke ling kong. Ki to amito lok aranj. Lok aranj an bene acako timo iye kene. Ranj, awobi ni en tye lok kom ranj. An anongo style kene atye ka reporting kede. En i kit ma pole dano kelo kede lok me ngom. An pe acwako lok awobi ni. Awobi mugo ci giraci. Ni gin dong gitye ka tic cene me PDM. Inge kiloko lok mo wek inge ni kicako pido. Ni gin dong gitye ka ngo ka tic cene me PDM man giketo cene kunu gitye ka pwodogi ma nyuto gin pe myero gicul PDM. Lok me rangi cak lok ocakke wa con. Dano tye ka pyem apyema. Dano tye ka pyem ma bene mukene tye wa ki wa i rany dong kipoko. Ten years ago wan wan ocito kunu ker kwaro ocwalo wa kunu wan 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 akura LCC wacito waneno ranch ki ngeyo ni weng iwango gi kakany yo moni tye mukuman on the left side me ranch on the right side lupa dano mukene gibedo iye kunu ka in icako puro i ranch mo ene jo ma Gitye i kom bedo ka laro ngom wa ki balalu, gitye bene ka laro ngom wa ki gamente, gitye bene ka laro pien ngom eno pud tye confused lokke pud pe otum. Lokke eno pud kombeddi kitye ka weko mono pa livestock industries ki pa gine pa pa the local government. Ineno? Ci ci dong zero ka ipeny ci kitimi ni because ka confused ci ngara ma ken can as well use it ka di confused isn't it? Ineno we? So so gin gin ma an aneno ene ni Onongo myero ka kibiryemo dano me lok ada ka wek ecob lok me rac eno, pe dok kong iwek jo okene. Kono kong dano oa. Ento ka idok wa en i kom bedo balalo gitye ka weko dok gitye ka ryemo gin ni, ma nyuto gitye ka timone one sided. Ento me lok ada wa balalo giryem ki wa en gitine kong giryem gi. Pien bwaro gar me gine me acwara i side mudug tung kany pe malo angom pe malo amwone. Side mudug tung kany ki compensating dano 65 thousand acres ki compensating o ma kombe dano encroaching en kenyo en ngom meno nio ka ka icito iwaci gi yubu pyem Okay. ineno A voice there. I think we have so much the record is there ineno so dano go encroaching gudonyo ento ka gibi reporting go report calo en tye very innocent but en paro wa en en tye innocent nyo tye guilty ento lok me ranch En i kome cawa wek gin gipur kakaranc. Therefore, lok me declaration of guilt or innocence is a preserve of court. En aye kono owaco ni. Doctor, Doctor, apwoyo, apwoyo tutwal bino. I'm actually so impressed personally ni at least a senior government officer bino i radio ka loko ki dano ka waci ki programs ma gamente tye pigi. Atamo actually we should be so proud especially to have Doctor Mona this time as our minister. Doctor mi loki me giki. Apwoyo twal jo ma tye ka winyowa. An mera wi wiya ma dong ajiko awaco kuman, wan weng watiyo kacel wa ki kuc, wabedo ki kuc, watiyo matek me kelo alokaloka i wiwa. An amaro waco ni ngat acel acel dano weng obedo ki gin mo ma tye ka timone. Ngat acel mo weng obedo ki gin mo ma lwongo ni gire wa i ngat acel wan weng wabedo ki giwa mo ma waco ni gin agiri obed giri oti matek dok bene waco ni wacwako gamente pa Museveni ni wek kong wan kong waweko lok mukene kong wayelle matek me nongo kong economic fuku economically en gin aye tek kene. Co amito apwoyo tutwal dok alega kare me oo bene wan kong tin wa i ki Acholi kany wa ur kong kwir ni ur ko ladit wek kong en wango ni en aye ongone apwoyo matek. Apwoyo apwoyo dong da senior tye ka nyero apwoyo senior tye Zerubbabel apwoyo bino matek mada nino me cen ka watye ki yub madit ki ma bin con. Dokta apwoyo lawiny redi apwoyo tutwal winyo yub man nino matin atamo ni ka cawa ni oromo in ibut maber diko diko con ma wan watye kany cut i yub me sunrise kong dong kumeno ba apwoyo maber.